Sivan seo chair dúch, le chlafart na Gàidhlig an amdaí teach. Gydá, channeil siad ula air bhír seo, agus chéimh sin amach. Hanna rialtin siimplí, fai Caisteil agus bí sibh tuta. Fai céad well, má blíiste sé siomhse a bheits an sa géiste. Dé happy ní dhéanú? Cóig fis, han camp seo ho hamadeach, agus neonach. Had om je dit zien? Had je ho? Oh, Dé fún ní gréin. By Coig Uren. By Shark Uren. Wel, stú huairte, han táit seo neonach. Fa fisan go bhíche crachte. Campa Gàidhlig. Có dhéana a réid ar an gúid clonne. An office agam sin min seo. Shell. Jericho. Tanak. Yeah. Let's become a mission. Tanak. Yeah. Gesellig. En wat doen je ietsje rakelach en toe rakinje? Well, féimín ach ná duine san bí ile airí. Fa dúlach an gurná seo neonach agus amadeach. Ha. Fa sin mis dúriad cuiidjúiste na Gilóníos ile. Seolcó ar acal, an crème de la crème. Move over Cathy Van. Jéfú gréin. Dua Jace Airs near. Dua Jace Airs near. Callan stad me. Ear. Masha Vúnich. Masha Shad. An seo, bodicí tú an dúis Gàidhlig. Slí se le ham. Clach gaile cúram. Oh, sil J. Hound. A bhí mí líomhla go chrógur an caneach. A bhil mí féin an wardrobe Cathy. En bhí mí cháinne má rú mór bhór. Leis sé dé.